Já, rússi fann að ferðin, eða ekki? Já, þetta var fram og tilbaka maður. Það var hérna mikið mistök, góða varnir, góða vöstur þannig séð líka báða megin, verið að taka döðafari og klika, menn að klika mikið á döðafari, líka sendingafjölum, baráttuleikur. Já, ég meina, hvaðan komið þarna? Þið voru alveg, hvað, 3-4 mörgum undir alveg, þegar endalóki var að nálgaðast og náðu að snúið þessu upp í sigur? Já, ég meina, þetta þegar við mætum til leiks, þá hættum við aldrei. Nei. Það bara svoleiðis. Þessi sigurleiki sem við höfum unni í vetur, þá höfum við mætti leiks og bara allt af okkur alla leikinn. Mm-hmm. Svo höfum við mætti leikja sem við höfum tapað, þá erum við ekki á okkar fullu. Það bara þannig. Það skilur sínu, já. Algjörlega. Já, þetta var mikill baráttasigur og hérna, mjög gaman að, já, ótrúlega leikur að horfa, ekki fyrsti skemmtilegi framleikurinn í vetur. Nákvæmlega. Það gott að geta að gefa eitthvað fyrir augað og fólki var með okkur í dag og hérna, seint í húsið, það mætti hérna, var ágætis mæting. Mm-hmm. Og hérna, og stemningin í liðinu var bara mjög góð og varnarleikur var til fyrirmyndar. Svo hérna kom Steffin átti erfiðan fyrirháleik og var ekki alveg hitt á það og kom svo inn í seinni hálfleikinn gríðarlega sterkur. Tók virkilega góða bolta. Já, og hérna þið voru, hvað ég ætla að segja, þið voru komin upp í 10 stig í þriðja seti. Ég meina, þetta alveg ótrúlega jöfn deild en þið eru að standa fyrir ykkar. Já, við erum að tína sér stig til og minna við erum komið 12 stig núna. Mm-hmm. Og það er bara, minna við erum bara gríðarlega ánægð með það. Og minna við ætlum bara að halda áfram og minna við eigum langt í land með að slípa alla þá hæfileika til sem búa í strákunum. Minna við erum ungir strákar sem eru að taka gríðarlega erfiðar ákveðanir hérna í dag í leiknum og annað og eru að skila því. Margt er vitlaust og margt gekk upp og annað. Mm-hmm. En við eigum eftir að styrkjast þegar líður á. En ég meina fyrir vetunni þá heldur margir að þeir myndu ströggla í vetur. Ég meina þeir eru algjörlega svona tróða sokk upp í alla þá sem ég heldur það. Já, að mestu leiti, ég meina. Við erum búin að sýna það bara, við erum hérna alvöru menn og, mm-hmm. og þegar við mætum til leiks, þá erum við alvöru menn. En við erum líka sýnt það að við getum verið mjög veikir til eða mætum ekki. Já, það kemur fyrir, en ég meina eins og þannig að hákvæði síðustu. Ég gríða lána með leikir í dag. Já, er það ekki? Ég meina, sveiflukennt, þetta er bara svona fylgir unguliðum oft, en það er svona ákveðin sveifla, en nú virðist mestu verið vera á allan uppskil. Það eru fleiri leikir upp heldur niður og það er það sem við viljum og það er það sem við þurfum að læra. Við þurfum að læra að finna þetta jafnvægi til þess að mæta alltaf jafnstendir í hvert einasta leik og til þess að skila réttu framstöðunni og við gerum þetta virkilega vel í dag. Mm-hmm. Og þó var þessi fullt mistök sem er þetta laga, sem er auðvelt að laga. Já, þannig að við höldum bara áfram okkar vinni.